Panowie, 96 MC, 96 MC, klub, który powstał w Wejherowie. W jakich Powstał latach? w Polsce, ogólnie w Łagowie Lubuskim, tak można to nazwać, prawda? W roku 96 od tego się też wzięła nazwa klubu. Na dzień dzisiejszy klub 96 MC Poland składa się z 8 chapterów. Zrzesza ponad 100 członków. Chapter wejherowski zrzesza ponad 15 członków. Stale przychodzą jacyś nowi kandydaci. W Wejherowie Chapter Nord, stricte na początku nazywało to się Chapter Wejherowo, teraz już rozpuściliśmy swoje wici, swoje korzenie. Dołączają do nas motocykliści z całej północy, można powiedzieć, dlatego teraz jesteśmy rozpoznawani jako Nord, czyli północ. Na dzień dzisiejszy jest nas ponad 15. Oddział powstał w roku 2005. Mamy mapę, dzisiaj poznamy ciekawe miejsca leżące w okolicach Wejherowa, także w okolicach Pucka. Jaką trasę na dzisiaj żeście zaplanowali? Dzisiaj proponujemy trasę start z Wejherowa. Jedziemy tą trasą do Piaśnicy, tu się zatrzymamy, rozmawiamy trochę o tym miejscu, potem skręcimy w stronę Mechowa, w stronę Grot Mechowskich, potem pojedziemy w miejscowości Zdrada. Kaszuby są jednym wielkim, ciekawym miejscem. My mamy tutaj widoki jak w Bieszczadach, mamy jeziorka jak na Mazurach, mamy morze, mamy tu wszystko, tu jest miejsc mnóstwo, to są setki miejsc. Cała ziemia jest rzeczywiście, tak jak mój Falco, jest przepiękna. To mnie urzekło właśnie piękno tego terenu, tych okolic. Nie tylko Wejherowa, ale całej ziemi kaszubskiej. Zaczynając od Szwajcarii kaszubskiej, poprzez Pojezierze, samo morze. Przepięknie tutaj jest. Jesteśmy na pierwszym przystanku naszej dzisiejszej wycieczki. Ciekawe miejsca na Kaszubach, to miejsce to Piaśnica. Piaśnica, miejsce, w którym zostało pochowanych w lasach piaśnickich około 14 tysięcy ludzi. Podają różne wielkości, ale szacuje się od 12 do 14 tysięcy. Zginęła tu przede wszystkim inteligencja pomorska, ludzie bardzo bogaci, kupcy, takie osoby. Tak samo zginęło tutaj około 2000 pacjentów szpitali psychiatrycznych po prostu, którzy nie rokowali nadziei na wyleczenie, tak po prostu pozbywali się hitlerowcy tutaj tych ludzi w tym miejscu. To był sposób, aby się pozbyć się chorych, problemu, psychicznie chorych. tak, i konkurencji politycznej. W ten sposób tutaj rozstrzeliwali ich tutaj, dlatego ich przyrównujemy to miejsce do drugiego Katynia. W podobny sposób zostali tutaj ludzie zgładzeni. Aczkolwiek w Katyniu ginęli oficerowie Wojska Polskiego, ale w ten sam sposób zostali rozstrzeliwani tutaj. Tak samo tutaj w tym miejscu zostało tuszowane. Niemcy w 1944 roku tutaj palili te zwłoki, także dlatego trudno oszacować dokładną ilość. Czyli znaczy znowu były odkopywane, tak? Tak. Potem palone? Jak podają historycy, zwozili tutaj więźniów z Stutthoffu, którzy tutaj jakby dokonywali ekshumacji i potem masowego palenia tych ciał.
Dlatego my tu motocykliści uważamy, że to miejsce warto ocalić od zapomnienia, dlatego się tu zatrzymujemy, żeby ustrzec to miejsce od zapomnienia. No jeździmy, można powiedzieć, po całej Polsce, po całej Europie, a można teraz już nawet powiedzieć, że po całym świecie. Tych wypraw jest dosyć dużo, nawet widać za tobą. Te Tutaj zdjęcia. za nami te zdjęcia, bo to jest ważne. Z różnych miejsc są to Z i różnych zdjęcia miejsc. z Meksyku i ze Stanów i nawet z Litwy. Europy, z Litwy. Jeździmy czy to wschód, czy zachód, nie ma to dla nas większego znaczenia. Po prostu lubimy jeździć, odległości nie są dla nas problemem. O, tutaj widzę ciekawe zdjęcie, to chyba Ze Stanów. To Ze jest Stanów, tak? Los Angeles. Ile osób było z waszego klubu w Stanach? Praktycznie do Stanów wyjeżdżamy 2 razy do roku. To jest na zlot wiosenny do Daytony, na jesienny jedziemy do Los Angeles, także to dużo osób jeździ. No. Wiem, że szykujecie wyprawę w tej chwili do Rumunii. Kiedy startujecie? Jak to będzie wyglądało? Od dzisiaj startujemy za tydzień dosłownie do Rumunii. Idziemy w zasadzie w 6 motocykli. Chcemy przejechać przez całą Polskę, przez Słowację, przez Węgry do Rumunii. Może uda nam się do Bułgarii dojechać, czyli łącznie co najmniej 4,5 tysiąca kilometrów. Czy nie będzie źle? No zobaczymy, jak to będzie. Także w tym roku jest Rumunia, w ubiegłym roku były Włochy, Austria, Niemcy, Chorwacja. Jest tego dużo. W zasadzie kraje europejskie są przez nas wszystkie, że tak powiem, obcykane. Trochę tam Skandynawii nam zostało jeszcze do zrobienia. Podobno podają przesłanie, że to każdy powinien prowadzić swojego syna, kolegę albo dziecko do Grot Mechowskich, bo ponieważ jest to osobliwość geologiczna, tak to nazwana jest. Jest to w zasadzie wzgórek morenowy, w którym się wypłukały takie filary z piaskowca i strop. Zresztą to jest wszystko jeden wielki żwir. Ogólnie mówi to się na to Groty Mechowskie, ale w zasadzie jest to jaskinia. Jest to jaskinia długa, to wedle różnych przekazów od 30 do 60 metrów. Najbardziej wiarygodne źródło jest tutaj 38 metrów. Jest to w sumie, nie jest według mnie jedyna grota na naszym terenie, ale jest to najbardziej okazała, najciekawsza, jest udostępniona do zwiedzania. Jest jeszcze jedno ciekawe miejsce. Kamień, który nazywa się Misiu. Przy którym staniemy i możemy powiedzieć swoje życzenie i bardzo prawdopodobne jest to, że się to życzenie nam spełni. Ale jak to jest, jeżeli będziemy kilka razy w koło chodzić? Wtedy jest to wielokrotność życzeń. Ja chciałbym wiedzieć, ten wasz znak Orła 9.6 to jest symbol, tak, waszego klubu?
Tak, jest to orzeł piastowski wpisany w koło motocyklowe. W szponach orzeł trzyma 2 tłoki motocyklowe i szarfę biało-czerwoną. Radom z Tomaszem Rogalem z Kościerzyny pojechał jako delegat na konferencję pokojową do Paryża i przedał się przez kordon graniczny do Francji. Był tam podczas konferencji wersalskiej rządów książę Kasiusz do Polski. On miał takich wielkich krokulcy, jakoś pełni ten stoł. Mówię, nie ma Kasiu bez Polonii, a bez Kasiu Polści, nie? To jest prawda. No. Nie to prawda? Jo,